Anya laki din! Nanang, nagbalik bayan gayam ni Janice. Ay jak man la nadamdamag. Isik-sikreto da siguro Tadida kayat timangtad iti pasarabo da. Ay saus, nukas tamat lang. Pagan anok ngay maday ta pasarabo da. Ay naingkakit di mat makisarabo nanang. Napankanukot dagiti daddo makakabagyan tayo. Ay sanang, nagbibisi na kaya iti sarabaw. Ingkaki din nanang, mabainak. Sikan no kayat mau. Mabainak nga rudmot. Ngam sayang dagiti ipasarabo na abang-bang luken bag. Iso nga raw damapan ka. Ay, mapanak sa ngagpayso Mapan ka, tay dawatan nak iti pasarabaw. Uray sa nga karton laeng at chocolate. Nagadumot tenday ta sa nga karton nanang. Apay, saan kayo sumurot ije resort, tatang? Ay na, sumron to pa'y tirayo makiyay. Nagpudot mo't ngamin unay dito Pilipinas. Maikawak iti klima na ditoy. Isu amapan tayo aglalangoy ije resort. Ngam Janice, naiwaras mo sa amot amin ang nagiti pasarabaw. Saan pa'y tatang? Tada pa'y dagiti kabagyan ajak na ikan. Ay kat magibati ka, iti para kini Auntie Madolar. Ay nalay nga sumao na jay, nga antay. Hindi mo ikan, gurawin na ka. At damot para kan kwa na nakasurat to pa'y tinagan na ije pabanglo. Di ngay kasinsin mo, Wilma. Adamot pasarabo na. Lotion kan lipstick ti para kan kwa na. Naga po kayo jay resort. Idagas mo ni jay balayda na itapasarabo na. Marabyan kami ije resort, tatang. Katno alo ti balon mi amangan. Di yun tumot ngamin kayat ti umay. Da kayo lagay. Agbantayak dito'y balay. Tanay, barbaro na ito'y TV kun salasit ko naman. Apay, nasken abantayan nyo? Ay, kayo na. Di mo lamumot Adaw, nagitag tatakaw ita panaway, Janice. Anyakot ni tatangan. Ipadlak yu aday ti balay. Kasanungay nga raw, damaala ni Auntie Madolar kun kasinsin mo Wilma. Di padlakaw. Umaydan tumot ali ti balay ta pagpaspasyaran da. Nabayagan asaan kami nagkikita. Nagwapo ka kay Edin Junior. John. Anya ti aramidam kita sangwanan ti Sarming. Ay, awan. Barbaro ti t-shirt ko. Barbaro ngagpayso ta t-shirt mo Nangalam. Pasarabo ni Manang Janice kita man bagay ka. Original niya. Napan kan nakisarabo? Abay ka pa, oy. Idi na mo kasi mangput da. Napanak adagos Ay na, nagpuskol ki din tarupam. Di ka lang mabain. Apay amabain ket kasinsin ko ni Manang Janice. Uy, gwapo talaga si Junior. Ingka katulungan ni tatang nga agibilag iti mais. Pagibilagan daket iti maisan. Agshot kami ki di iti asawa ni Manang Janice at agabikol Mapan ka manen ijay balayda. Kat simurot ka lang arudan ang nag-resort idi kalman. Kay, inayabanda mo. Ay, awan babain mo. Barang anda pa itid da kanyak apasarabaw. Apay, ado ti pasarabo ni Insan Janice. Nagadaw. Nagdadakkel akarton na puno iti pasarabaw. Mapan kami manmat nga rod kininanang. Nagado akakasinsin tay tinapandimawat iti pasarabaw. Ala, amangan no na ibusan kami. Talaga maibusan kayo Nagkapoy-kapoy kayo. Nakasukat kayo nga gina. Papananyaw. Mapan kami ijay balay da Insan Janice, tatang. Ay, mangtid ka man kit di iti pagpasahi may lakay. Awan kwartam di tananang. Awan tenggatang ko iti sida hindi kakaisuna kwartak. Limlima piso ti kwartak. Kakaisuna pa'y. Kurang day tatang. Kat no 20 pesos ang ti minimum apasahi ita. Ay, kat magmagnatan Anyamot ni nanangan, papagnaan na. Agat ling takton makadanon iji balay da Janice.
Anya ngay nga raw, katawan mo't kwarta pagpasahita. Magmagna kayaw, ta isupay nga exercise yaw. Ay mabit lang nga raw, alaak jay dua payaw, tapag saggay sa anta. Ay. Di da kliplipatan nga idawatan iti pasarabaw. Uray sapatos laeng. Ay, kunak tumot ngamin anagadayo ti pagnaan. Anyamot ni nanangon, agtudtudtudon tilingot ko. Nay, apay, si kalaeng ayat aglingling at kita man tilang akaw. Nabasbasa akon itiling at pati to'y kilikilay. Ay, kababainan ti sumango kiniinsan Janice. Ay, pagbainam kat padam tumutlaeng anangisngisay. Pimudawan nanang. Nakitak di profile picture na di Facebook na. Imposiblay apo mo daw. Oray man pa'y manuatawan na jay abroad. Do talaga anangisay. Nangisit lata. Sapay butbut pa'y daytoy inalayo apayong. Dinait ko lang dayta. Tawan maigatang iti baro apayaw. Ay, nabannog ako na magmagna. Nagsakit mo itong tisakak. Ay, reklamo ka la reklamaw. Kunadapin mo daw ka. Nagngisit ka mo't lata, Janice. Pimudawak mo't basit, anti. Ang nag-resort kami ngamin. Nagmalmalam. Isu nagsubli ti sigod akulay ko. Kunakon ka, datayo ngagpapamilya, kat barbangisit tayo amain. Nyamot ni nanangan, tila ibagbagayo. Ay, damagam nga rudin, ay pasarabot ha. Anya, sakpay na ang matipagdamagan nyo. Ay, Janice, balasan ka. Pasarabuan nakman mo, iti pangagas ko dito'y managlingling at akilikilay. Ha? Ay, ada, anti. Deodorant ama ko na. Ay, ada, ay ikanakman. Nayunak nga rudya itad ko kada kayo, anti. Ay, ada pa'y ayadad do mga itad mo kanya. Jay pabanglo, anti. Miss Dayjay. Ispray yu laeng, bumanglo kayon. Ay, husto ta partner na jaytad mo nga agas to kilikilay. Ninanangan ayan. Ay, Janice. Ay, niya ngay mati pasarabom kin ni Wilma. Ay, adamot ati para kan kwa na. Babalay nga ikam iti toothpaste. Nabangsid nga may tisangaw na. Anya kayo matananang. Anya nga binan ti awag jay angot tingiwat. Bad breath, anti. Ay na, lumnakaksan itibain ko. Ay, wow, nagpigsa ti bad breath na dayto kasinsin mo. Aywan, ado ti inalak a toothpaste. No kasta, nayunak iti toothpaste di pasarabok kan kwa na a lotion kan lipstick. Anya kayo matananang, imbabaindak launay ijay sangwanan ni Insan Janice. Nay, adayamot dakas ngayon bagak. Di na magkulang mait no anya ti awag jay naangot ang iwat. Na, sapay ulitin na. Nanang awan bad breath ko. Awan, amok nga awan. Imbagak lang na jay, tapno mang tag iti toothpaste. Tanitatang mau, makabulan nun asaan ang nagtututbras. Nah, tasyak man tinakita mon si kabakbakitan. Ay, agat taba ako nga mintisang aw mo. Ay na, aguma kayo nga agtutbras di tanagado nga inted ni Insan Janice at toothpaste. Lakay, daytoy ti parakan ka, toothpaste nga importay. Awan sigarilyaw. Iparit lang arudan ti doktor ng agsigarilyo ka. Isupay la ti biro ka. Ay na mapadasak matlangan ti ag lipstick iti imported. Ay lakay, agisigis kan. Ah, itan. Katuan Rabiin. Ay itan, kakitaan taman. Do talaga matlaang nga ikatin na ti madi nga angot day tangiwat mo. Day to'y imported atot país. Turukan ba kay? Nakaringak pa'y, tangutak no nagtoothbrush kan. Ay, namin ano ang nagbrasa kaon. Apay nga'y ngagataba ko pa'y lang day tasangaw mo. Nah, kaya mo nga ron angal-ngalag ti toothpaste ngayon padawat ti kanakaan. Agataba ko at talaga day tasangaw mo. Maturog ako. Ay, pikin sa mo jintan ni Janice at toothpaste. Ah, pikay.
Mangluklukaw na Janice. Siyak pa'y mat-analaingan din natin lokwan na. Ha! Nalaing asumao iso. Ang utak man mananday tasang amaw. Hay! Talaga api kajayintad ni Janice. At dakit di abimang si tasang amaw. Kita man day to'y bibig ko, no limabaga matlaang, Junjun. Apay, awan ti sarmi nga pagsarmingam. Saan nga rod alimmabaga iti panagkita? Saan mo't aling mabaga? Ni, aping nga ta. Kat pinaglipstick kun intad ni Insan Janice a lipstick. Saan siguro nalabaga ti kulay na Ti kunam kit day, peke a lipstick day to'y. Sobra ka mait. Saan ka di nga intad ni Insan Janice day ta t-shirt mo? Gawin. Yak pa sinuksukatan aging kaita. Ay kita man day tagayadan na. Apay, aya. Oh, kita nga min Na, agsut-sut-sut day sinulid na. Ni, di ta magahanti paggap-gapan di sinulid nga agipos-ipos. Apay, di ka makadlaw? Makadlaw itay. Ay sos, peke day ta intad na a t-shirt mo. Nagkapoy kan? Inta makipalin kay. Nagbayag kamutan nga grub-rubwat. Hay, anyakit ni nanangan aya, tagap-apura. Naglotion nakpay mata. Pinaglotion ba? O di intendinsan mo ayan, guys. One, di imported a lotion. Kahit, apay nga'y tagkurkursing kabalat, ta. Hay, peken samot di inted na a lotion, nanang. Day tamot di pampanunutal. Takita di inted na toothpaste. Saan namot a pinabang lutis ang aun di tatangmaw? Ad-ada pa'y abimang say. Oray di lipstick. Saan namatlat na pinalabaga na ito bibig ko? Ay, di mo kunaan. Nga oray di ta lipstick nga intad na. Kat pekay. Oray di t-shirt nga intad na kini Junjun. Peke matlaan. Ay, agunga, takon no kasta. Apay nanang. Inusar ko kat di bang lunga intad na. Ni, awan mat mangot ko. Ay, no kasta. Oray di bang law. Peke matlaan. Ay, puro matgayang peke di intad ni Insan Janice kada tayo. Dukas ta, agang litak matlaang nga ruda. Nooray di intad na nga agas to'y kilikilay kat peke matlaang. Saan mo nga umay dito'y balay, daan ti dolor kan Insan Wilma, tatang? Ay kat sanda siguro masangon na. Anya launay ayat yar aramiden da iti inaldaw. Agbangbangkag da. Kasta? Pasaray agmalmalam da, ibangkag da. Sabay nagpudot ita ti panawan. Kinuri agtudo kin naginay, at dadalat tayo ni bangkag, agmulmula. Nagrigat mo't gayam ti biyag da. Nalugi da iday, ta nagsasarano iti simbang baya bagyaw. Nalayos, dagiti mula da. Sapay utang da ijay, pinagpuunan da. Ay, isumalagayam anadlaw ko akurat-rat timuging yan ti dolor. Ay, kaasi mo dagita kakasinsin mo, Janice. Ang panunutak asyak ton ti mapan pumasyar ijay balayda. Sakbay nga agsubliak ijay abroad, tatang. Ay, nasaya at nukasta taramidam, anak ka. Daytan ni Junjun nanang. Itala nga umay dito'y bangkag. Aldawon. Ay, Jem, anong cellphone na? Tig-igaman na. Darasam, tagarado ka. Saan aday ta cellphone tig-igaman? Nag-text nga rin sa Janice. Ay, day Jemot nga insan mo. Mangtag, peke pay. Ibagam agumurgura kami kankwana. Umay ka no pumasyar, sakbay nga agsubli di abroad. Uray saanan. Apay paylaang nga umay pumasyar. Peke mat dagiti intad na. Ay, katbayam nga umay lata dito'y bangkag. Tapno makita na ti kabibiyag tayo, akakasinsin na. Ison sa mo day tanli Janice. Wala nang
Nakagatang dakanukit iti baro avanda. Ay, iso talaga. Isaw tinagmaneho ijay van. Saan ka ngagsasauna nang? Siyak ti agsao. Tay bagak man ape kijay lotion kan lipstick ngayon tad na. Apayasi ka. Siyak ka ti agsaw. Siyak ko naklangarudan. Kumpurmin tumanin ti bagbagayo nanang. Auntie Dolor, Insan Wilma, Adaak, Anya ko man, nodda ka. di magasak, tada itid ko kada kayo. Saan ka ngagtagtagari nanang? Bayam asyak tagsao. Oh, anya day taitad mo, insan. Basit at tulong ko para kada kayo. O adoy 10,000 pesos. Ha? Kwarta? Siya nga pulo aribaw. Ay na, nagalisto ni nanang. Nakangaglaang iti kwarta. Ay, saan nga taapi kiday tao eh. Saan apeke day ta, auntie? Mangmang tudak ka dimot iti peke. Ay na, saan ka ngagtagtagari nanang? Ag-thank you kalatan. Ang mga numadin tumanin ti maisawang mo. Ay, thank you abala siyang kao. Saan ka pa'y nga agaw-away? Tagparti tayo iti manaw. Dito'y kan amangal daw. Kaya't mao ti mangyawid iti native amanok ijay proud. Ha? Ay, saanin, auntie? Anya lakit din ay. Saan ka ka di nagbabain? Tagkakabagyan tayo mag awan sab-sabalay. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasalitaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Hi! Kumusta kayo dito, eh? Naimbag man, tanapanunot na kami asarungkaran. Ay, anya laki din nanang. Saan abarok? Balasangak. Ah, Ayan niya, balasang. Apay di mo makita nga da saba di tatenga ti dua sakam. Agraraman. Anya laki din ni tatang. Saan latang agbalbaliw? Apay nga min adi yung maaklon, nakastuyak. Apay. Asinaw, ti ang mga akin kayat nga agbalin abakla ti putod da. Aha. Apay kay may ka? Awan! Visit only. Ayan ni Manang Dayan. Remuar. Ang mga numarabyan. Iso nga umay ka pailaan, tagis istoryat. Ay, sige nanang. Namiss ko kayo. Ay, ala. Nag-text ni Andrew kanya. Adagaya man iji balay. Ay, paspasan tayo ti agawid. Anya? Kasanungay, nagiti plano tayo nga ramidan itangal daw. Ay, kat, mabalin mat nga aramidan tayo intun sumarunong nga aldaw. Saan tayo mat akanawin ang makitkita ngamin ni Andrew? Sagpaminsan lang ngamin nga umay. Ni Auntie nga Andrea at ay balay? Yahoo! Intayo nga rudan nanang. Kaya't kun ang makita. Anya? Ante kay bagbagan? Saan ababae day jay, anak ko? Iso adi mo awagan hindi ante. Uncle ko naman. Ay, anya kalakit din ay alakay. Sige, intayo nga rudan. Diyak kachokoran di kabagis mo. Iso ang maawatam no apay akas jay. Anya kalakit din aya. Nabayagan ang napasamak dayjay. Di ka pala ka din naka-move on. Makunam day ta ah. Tasaan ka lalaki? Uncle Andrew! Uy, ada kayon. Ayan ni nanang mo, ha? Kanapay nga angkal tiyawag mo kanya. Anti ko nam. Ah, naku na namin ni tatang. Nga uncle ka no tiyawag ko kan ka. Talaga ni tatang mo, ha? Madi pala tirik na naayakan niya. Talaga aya nga homophobic pailaeng. Anya di homophobic, auntie? Ay, di mo damagan. Ubing kapay. Andrew? Ay, manang! Ay na, nagpintas ka matan. Kasila ka babain. Nagatidog pa yan na itabuok mo. Tapno saan la si Katina Pintas. Pati siya. Kumusta ka ngay? Naimbag tayo may ka. Sa dino ti paggiganam ita. Awan permanente. No sa dino ti ayan ti kwarta. Ijaya. Ah, nasaya at nga rod no kasta. Oh my God, agistorya takit di.
Anyat orasan bakit? Umunag kan iti silita, maturog tan. Madamdama lang kay. Umuna kayo. Umay kagit din. Anya lakit din. Ita lang adaak dito eh. Kastapay lang teramidam. Oy, si kabakla. Jak kayat day ta panagkit-kitan. Maria ka kada kayo o babakla? Lakay. Anya kalakit din aya. Ay na nag-feeling ka. Ay nako. Anyan ay tayo mapaspasamak iti lubong. Apay, di mo makit-kita day tarupam iti sarming. Agyaman ka kit di. Tabi na ibay akla ang ni manang ko nga ayatin na ka. Jakbet ang maasawa na ka. Anya? Oo, anyat makunem. Basit laang ti kinunak. Kastan ti rupam. Agyaman ka ata kas jay di naramid ko. Alam, ingkay jayan. Agistorya kami iti kabsat ko. Manual daw ni kabagis mo dito, bakit? Maisalawas. Anya? Ay, may salawas nga ano sa ka makita. Apay ayang ngamin, adi mo kayat ti bakla. Pangaasim man. Padasam akasao ni Andrew. Natulnog mat. Kan may isa, kabagis ko pa'y. Alangan mat nga aginggat lumakay ka, kat kastalat at style mo kan kuana. Anya? Di mo kadiam mo, amang mangted ni Andrew ti kwarta kanya. Pudno ka di day ta? Wan, uray sa anak nga agdawdawat kan kuana, mangted lata. Iso apadasam man nga ikatanday ta nga ugalim. Apay ngamin akaguram ti bakla. Agda ka di ti inaramid dakan ka? Awan. Ala, padasak to kasarita. Kunam dayta namnama at dayta. Oh, balasang ko. Mabalin nga ugasam da ito'y plato dito. Ay, inyalakit din ni nanang. Basta day paramid mo kanya. Balasang ti awag mo. Sana kasta ti awag mo kanya. Sikin balasan ko. Tanay, awan mo't latar aramidom. O sige. Ore ka man manicure ko. Aginawak. Thank you, balasan ko. Kasta kumaakanayon ti awag yun. Lolo, Anya day di apo. apay akas lamad madini tatang ni auntie nga Andrew. Mangmangag ko ida nga agsasao iti rabi Anak kayat ni tatang mo o makikita ti bakla iso kas jay. Apay kanungay, lolo. Jak dinamdamag ni tatak mo. Kasjay. Anya ka di ti bakla, lolo. Ti bakla, lalaki nga agbado iti kawas ti babae. Kasla kanya antim nga andraw. Lalaki nga agkawas iti pang babae. Kasjay, pilpilitin nati agbalin a babae. Pati sao. Di kaslamat laang ani tatang. Apay anak ko ng tikas ta, apaw. Nakitak namin ni tatang idi. Imot na jay kawas ni nanang. Pati jay underwear ni nanang. Ipadpadas na. Kaano ka nakitam? Idi kwa. Nabayagan. Dua kami laang kinitatang idi ang nagbati dito'y balay. Anya? Bimangunak. Kat nakitak nga ipadpadas na jay kawas ni nanang. Ha? Uy, agmauyong sakit din. Ay, ang mga nutagtagainip mo lang, apo. Saan, lolo? Podno ti ibagbagat. Andro, Apay ngay may ka? Tapno, ipakita makadorman na. saan? Apay ngay masilid ka? Dumawat iti pamakawan mo. Apay, abigla mo ta nakasta, ti sao? Na itugtog ka iti poste? Kanya laki din. Nasayat mo tinaramid ko kan ka. Kastakit din ti sumbat mo. Ay, iti rabi sa bali, ti saom.
Ay, madama ko. Anya tinapasamakan ka. Awan. Namuak na ikam gayam ni bakit iti kwarta. Nga uray sana dumawdawat. Kwartam gayam ti usarin mi. Dawanan kami. Ay, nawala sa akin yun. Jack, sakitan da kita. Okay lang. Andro, huwag yaman na ka. Manipod ita. Agbalbaliwak. Ipakitam, ah? Saan asaong? O, anya lakay. Nakasarita mon ka din ni Andro? Okay kami. Ay ka, tasayaan no kasta awanan ti problema. Nga madamag ko man. Apay ay hangamin akaguram ti bakla. Adda ka di trauma kanakwada. Awan. Importante, ayos kami ka ni Andro. Sa bagay. Aywan gayam. Mapanibisitaan jay kabagis mainton umay alawas. Sumurot ka? Mapan kay amin? Wan. May mayat kumano sumurot ka matlaang. Tapno kumpleto tayo. Agbati akon. Labaak dagiti lalabaan. Ta ito nagsubli kayo. Awan ti arami naman. Ag-relax kalatan. Aywan man. O sige, agbati kalatan di ti balay. Tapno malabaan amin ti malabaan. Pataas man na ito kawas ni bakit ko no bagay ko. Ay! Ay, ataka kayong pita bayaw. Kunak no, ada papanan nyo. Ay, nakita ka niya. Ha? Uy, apay nga ikatam tikawas ni Manang. Isuot mo. Bayaw. Saan nga gusto tiyan da iti panunot mo, ha? Ipadpadas ko lang amin da ito, eh. Ay nam, amukan. Huwag ka nang magpaliwanag pa dahil kitang-kita ng dalawang mata ko. Agpudno ka. Hoy, agpadata niya. Anya? Agpudno ka kunak ni. Uno kaya't mo nga ibagak da ito ka ni Manang. Sige. Wan, bakla akmat. Nabayagan na palimod ko da ito'y bayaw. Ngam di mo ibagbaga ka ni bakit, Sabi ko na eh. Totoo ang hinala ko Ay, pangasim bayaw. Di mo dakdakamaten kan kwa na da ito'y. Ay, ala, sa anak mo takas jay. Don't worry. Ay, kasarita kayo doon madamdama. Saan pa nga itatabisi Patatabagan. Anya day jay tatang? Apay, awan ti madmadlaw mo iti asawam. Ha? May papanitian niya. Sigurado ka alalaki ti asawam. Ha? Anya kalaki din na yan, tatang. Kunak mano niya ti damagan niyo. Kastamot lagayam. Siyempre, lalaki. Kwa. Danay baga kanyak ni Mia iday. Nakita na ni Bert nga isusuot na dagiti kawis mo kas kada underwear. Ay, ang mga nubakla ti asawam. Anya? Ay, imposible na ito, tatang. 7 atawan kami ni agasawa. Saan ko anadlaw day tatang ko na? Ay di nasayaan. Kano agpaisuman bilang, awan parikot. Anya? Anya kayo lakit din aya. May mayat pa'y nubakla nila kay ko. Iti kasta, saan nga agbabae? Ti importante, aramiden na ti responsibilidad na. Ay sa bagay agpaisaw tinakunam. May mayat pa iti bakla tamo na ti responsibilidad na. Tagiti lalaki nga ay, itarayan da ti responsibilidad da. Manong Brett, kaano ka pa'y anak bakla? Idi ubingan pa eh. Kastoy akon. Balbaliwa kon. Maniwala ka. Mabalin met nga boses babae ka. No siyak, ti kasang sangwam. Saan mo ngailan man? Amukon eh. No bakla ka, hindi pa'y laing. Ay na, apay nga inasawam ni Manang ko. Day tangaro ti parikot. Padpadasag ng mga ikatanti kinabaklak. Isumiti ko na ni tatang ko, ngam natayen. Kuna na akasapulak ka no, nga ipasa ti apelyedo mi.
awan mo't maramida. Tasyak lang ti putot na. Ay, ganun. Nga mapay kaguranak ngay. Diyak la kayat nga adda kasarita abakla. Ta sigurado arumar ti sigod akin na baklak. Ang mga numaamuan ni manang mo. Ket ay na isinan na. Diyak kayat. Nanya ka lakit din. Dahil talaga ang tirason mo. Nabayagan nga agasawa kayo ka ni Manang. Abay, di mo amamu ni Manang ko? Anyat kayat mo asawan. Ay na, di nakaibati na dyan. Ure maamuan abakla ka. May mayat Amangan mo't no, ilemang mo dahil ta kinabakla maging matay ka. Hey, tandaanan, walang sekretong hindi nabubunyag. Maamuan dan to dahil ta. Iso, ipudnumon ka ni Manang ko. Amok matkit di, timing. Ikatat ti kinabaklak. Iso, jak pa lang ipod na. Anya? Kaya't ko tagpakalalaki. Amangan mo, mabuli akpay. Kan mabuli ti anak mi. Iso nga, agbalbaliwak pay, bayaw. Sa bagay, may point ka. At least ita. Amok mo tanti rason no apay akagura nak idi. Bakla ka pala. Di kagda nagbayaw. Diyak ibagbagay iti sa bali. Ken adaken kan no anya ti kayat mo. No magbabaklos ka wano lalaki. Sika ati ag desisyon ditan. Agyaman na, bayaw. Amawatan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sigurado ka kading awan asawa, Albert? Amo Mildred, Jack maramid nga gulbod. Nang runa iti babae nga ay ayatan kan ipatpatag ko. Apo, Marik namat siguro. No kasano ti panagayat ko kan ka? Anyaga po nga gayatak pa lang iti sa bali no addan asawa. Sana yan. saan mat anakaskas daw no bilang lang? Gapot na itaapanawan, talent dagiti daddo maalalaki ti kinababaero na. Ngam pagyamana, nupod no ti bagbagam, a single ka. Pudno tayo bagbagak, Mildred. Patyan ako ma. Apay niya ita ka na. Siguro, napan ka manin nagbabaian niya. Unay kan, Susan. Naladawak la nagawid. Napanak manin nagbabae. Ka, anya tinam na maam a panunutak no kastoy amarabrabyan ka. Naaramid mo idin. Iso nga awanan ti talak ko kun ka. Jackpot dyan. Nga awan ti araramidem a kalukwan. Aniya? Si kapay laang. Akas la saan amabiyag no saan nga ang babae. Anya laki din ti kasta pa nagsasaom kanyak, bakit? Ay na Albert. Sa anak nga agsao iti kastoy no saan mo nga inaramid idi. Aklo na ka nagbindutak, edi bakit? Hanggang nagbalbaliw akon. Ngamin, Jack kayat nga isina na. Nasaya at no kasta. Nga maamwak laang, kan mapanak nakakadar aramidam, wano babaem, talaga nga isinakan, salpag ka. Nasaya at kaday no balbaliwon ti asawam, Susan. Wan nga rod nana, Jack lapat yan nga awan aramidan na akalukwan. Ha, taapay anak ko namday ta. Mariknak nana, mariknak nga adar aramidan na. Mapanak nakaklang, talaga nga isinakon. Makauma mo ti agan anus iti asawa a babaero. Anya, Isublik iti naganak na kunak tumat. ay katuan tapno agnakam ti awanan baing. Agsublinto no talaga nagbalbaliwag.
Napudno di imbaga ni pare Otto kanya. Nakita na kayo kanong iti chicks mo. Ah, oy, chicks nga ibagbagamot dita, parts. Isa mo imbaga na kanyak. Nagsuwit kayo kanong nga nga magmag na ije town. Altit day jay nga utto. Tilay bagbagana. Amangan kit dimit no saan asyak tinakita na. Anya kalakit din aya pare. Di mo latang amin ang tipudno. Sikamit pare. Awan chicks ko kunak tumit. Jacket nga isinanak ni bagat ko. Iso nga inikat kung day ta abisyo. Tiag babae. Oho! Wen, pudno ti bagbagak. Ano idikat na sumak iti babae. Sanitan. Allergy ak no babae. Anya? Anya dyan mong mangag ko nga ibagbaga na giti ka aruba, Albert. Anya mananday taya. Adda ka no chicks akahul-holding hands mo amagmag na ijay town. Ay una yan day ta a chismis. Chismis no saan apod no? Ngam no pud no saan a chismis? Bakit mamin ano ka di nga ibagakkan ka nagbalbaliw ako na? Diyak marami da kita nga ibagbaga da kita a chismusa ka aruba. Nagbalbaliw ako. Tadyak kahit nga isinanat. Nasaya at no kasta. Tanumapanak nakakapod no timang mangag ko. Isubli ka iti inam. Patayabak tabanga-bangan eh. Anya, Marikrik nakkat nga addasan anasaya at nga aramidam. Ngam sapay la kuma ta saan apod no. Ay, nagrigat matentaguray iti taksi. uwan nga ron. Ne, oy, atay na. Sabi ka taksi. Umay ka na, hani. Papanan tayo ngay. Ijay man las iti asit. Mabit lang. Pare porsyo. Siyak matgamit. Apa dinak mabigbigan. Sabag. Sika mo kayo ti driver. Di ka na ilasin. Ay, una yan. Anya lakay din aya. Isumat lang iso. Ay, pare, pangasim ha. Rimin ko hayat Ala, mapan kami latan mga iji restaurant. Mabit man lang. Api nga gamam mo kayo. Ako nabayagan nga agam amo kami. Ala, umay kakitin. Intamangan iti restaurant. Pangasim ko pare. Di kagid nandanon iti asawa, Gwen. Ay, apo, dianag mo na aya. Ay, sa anak nga idianon. Ngam, ang mga no adya sa bugali nga makakita ka diya kayo, narigatan. Iswano siyakan ka, isardeng ko, diya ta nga aramid. Ilibak mo, idi. Ngam po, lumat gayam ta imbaga ni pare Otto. Aminak, pare. Ngam unay ko, Di kagid nandanon, Gwen. Uwan ka di. No problem anyway. Addamanan madamdamag ko, Albert. Addamanan. Anya kakadimanan. Anya kadit sasawa mo na ya. Adda nga min manan tinakaibaga kanya. Nga adda ka no kakinkinabin mo, ijay town. Agpudno ka. Itata na sa papay. Ako apa ya pagpud mo nakmet kat awan mo talaga tirumbang ay pudnok bakit? Unay kamatan. Siguraduam lang apudno dagita ibagbagam. Mapanag nakaklaang apudno, agsagana ka kunak tumat. Kunaklaki din no, siyak lang tinakarana ka diya kuwa diya ije taon. Uray gayam ti anak yun, Kaduan, nakita na kano ida, anagmaya ti panagkuykuyog da ijay town. Kunam lalo iso ti asawa na da ijay a babae. Kat diyo pala indianon ka ni Susan, tapno baga na ti asawa na kait di. Nagrigat lang amin ti agsasao ka. Nagado ti amok may papan ka ni Arbalt. Ngamno siyak ngamin ti mga indianon ka ni Bakat na. Gura na ka da jay. Ha? Pipiya ka diya kayo ta, mabutang ka diya kayo. Bala, bayam, tasyak ton ti mangidanon kinibakit na.
Nabuking lang arudan ti ado at tao. Sigilat ta ti panaglibak na. Salbag a babaero. Agtrab-trabaho kagaya mon, kumaray. Wan, kumare. Naimbag nga raw ta dapay tinangawat kanyak. Nga uray adamot edad ko. Napigsa ka pa'y mo't kumaray. Sa dinungay abanda ti pagtrab-trabaham. Ijay town. Ijay Donas Hotel. Aga si kasulaang mat iti agsangpot at tao kasjay. Kasta aya, saan ka mat amarigatan iti kasya at trabaho, kumaray? Nalagan laday jay, kumpara iti mapan kag trabaho ijay uma. Sa bagay matkit di ah. Ngumisit ka lang arudan, kurang pa'y titangdan. Wan nga rod kumare. Barang bumayagak ijay trabaho. Hello, honey. Hello, honey. I'm bored. Ipasyal na kumaigay taon ika. Ha? Sige mo Ipasyal na ko, no? sige. Umayak itamat lang. Good. Orayan ka. Bye. Bye, honey. Apa namanan? Inakagtrabaho Papanak nga sa bali. Madinsa ah. Agtrabaho ka kunam? Domingo ita, Albert. Ang mga no agtagtagainap ka. Agpudno ka man? Sa dino kumati papanam. Ako dala ko mga inakgatangan ni Jitown. Sigurado ka? Uhin, bakit? Uray pakitak tukon ka timapan ko gatangan. Tapno mamati ka. Gawid na kadagos. Promise. Agdardaras ka pare, papanamay. Mapanak iti taon pare. Sabtak ni kwa. Sigurado nga min agumura tayo jay. No jackpot gan iti kayat na. Ay, unay diatan. Ay, anya laki din. Talaga mat Talaga nga di mo matsardengan ditang aramid mo. Sika amit. Pare, adun ti makamoy ti aramidem. Apay urayam nga dumanon ka ni bakat mo. Mamuan na lang idanon mo. Ni, ay na. Adu ti makaamoy ti aramidem kunak saan lang nga siyak. Gaputa adam at lang nakakita ka diya kayo. Di da lang agtagtagere. Anya? Iso apa nga siyam ka di? Isardeng mo man diyata nga aramidem. Maamuan diyata ni bakat mo. Agyaman na, tay may kahani. Mabalin ka di matasaan. Ay, nabanuga ko na nagpasyal. Kaya't kunta ginana. Sige, mabit lang. Agkitak ititak sa pagluganan ta. Mapantay di sigod apagin inanaan ta. O sige. Naimbag nga... Albert! Nanaising. Sino na itababae akadwam? Gayam ko lang. Apay nga da kayo ti daytoy a hotel. Ano dito ya kagtrabaho? Ay, unay kan, Albert? Mabit na, agam-am mo kayo. Ha? Wan, agamam mo kami. Agkaaruba kami kini Albert. Apay, di mo ka di mo nga dan asawa na. Nana, saan ko makasta? Anyat kayat mo asawan. Kanunungan kay tinay tanga aramid mo. Awanan kay tibain. Anyat kaya't asawan da ito'y Albert. Nagawan abain mo. Kunak man no baro kapay akas iti kunam. Saan matgayam? Ulbud ka! Honey, mabit lang. Agpalawaga ka. No adaman ti palawag mo. Ipalawag mo di tarupang. Salbag ka. Isumat lagayam nga amin apapanan. Kan pagluganan takat mairanra na nga am-ammom ida. Ha? Wagas siguro tapno maamuak nga adda asawam. Ditakan! Pangasyo ko manana. Di ko maidandanon iti asawa ka. Aniya? Ikarik nga agbalbaliw ako na.
No saan kayo pa'y anatiklo? Awan pa'y talaga ti panggap mo nga agbalbaliwan niya. Sana kastanan, ha? Agsagana ka. Ta saan ko apalabsan da ito'y anamuak. Kan maysa, saan lang nga siya ti makapanagnak nga ada babaem. Uray ti anak ko. Nakita na kayo matlang ijay taon ngam saan lang nga agtagtagare. Anya? Ammo, kadag iti babairo akaskan ka. Small world ako nada. Ha? Ngamen, uray ka sa ti aramida mamangiliman. Makasabat ka na tayo ti tao nga kinamammokan ka. Maawatam! Mawatak na kat pangasyo. Diyo'y dandanon iti asawa. Ididamo, ti anak ko, ti nakakita iti asawang. Nga da kakinkinibin na ijay tao. Ha? Maikadwa, ni Bursyaw. Naira namanan nga iso ti pinaran ni Albert a pagluganan da kuma. Amapan iti sabali a hotel. Agasam, sa ita, syakmal. Naira na asyak ti aday jay entrance ti hotel iso anakitak ida. Kadwa na day jay a babae. Anya? Nalipit at talaga ti lubong kadag iti asawa asan ang makuntinto iti asawa da. Ikam man ti pagnakman na day jay nga asawa. Babaero at talaga sipod pay. Ngamuray ka sa no ti aramidan na amang ilimad. Adalat tadag iti tattao ang makasabat kan kwa na. Tapno maamuan dati aramidan na. Agyaman na ka talaga kada kayo, nana. Kunakon kat. Pudno ti marikritnak nga ada babae ni Albert. Manulang arudan at tao ti nakabukingkan ka. Iti aramid mo. Aglibak ka lang tamat anya. Bakit sana puno da ita? Ay, ulbod! Agasang? Maipan mo ti babaeng ijay hotel. Ngam dagiti anak mo, di mo masikaso. Isu siguro ka namin ang mairan na nga amin na papanam kat ada tao nga akin amamukan ka. Isu dati wagas. Tapno maidangan kanyak ti aramidam. Kat itaan amwakon, ay pumanaw kan. Agsubli ka iti inam. Nayanak ka babaero? Di mo kumamot itulok ang matay ka agapo iti babae, salbag ka. Anya? Bakit? Tinak man ang awagan iti bakat. Mapan kay ayan ti babaem no iso. Uray pagsusok ko ida, awan bibiyang ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Benny, ay ayatan ka unay-unay. Norarigan kat si katibiyag ko. Ha? Diyak lakit di ka ba lang ti agbiyag? Numapukaw ka itibiyag ko. Kasta akmat kan ka, Berto. Ay ayatan ka mat unay-unay. Jak marukod, kan jak ma-explain, no kasano ti panagayat kan pamatag ko kan ka. Agyaman na ka? Kat sabay lang ko ma. Tasaan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, ha? Saan to apulos, Berto? Kas itinakunam kanyak itay, asyak ti biyag mo. Kat kasta akmat kan ka. Sika ti biyag ko. Ala, agpalis kan. Tapno makaawid ka matan. Tapno saan ka amarabyan. Ay, rabiin, ngamawan pa'y ti asawa. Anyat orasan, ngamawan pa'y lanman. Bungarod, sapay jak maawagan ti cellphone na. Kastaya! Amangan kit dimet no nag-chicks. Anya nag-chicks asasawam si kabakla. Iti kaano man, saan ang maaramid ti asawak dayta. We! Sure ka? Nasingpot ti asawa kanya. Isu nga amok adi naklukwan. Gaputa mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Sapay la kumaa. Aping ita ka lang, Bertong. Ha?
Kanayon kamatan amarabyan. Sa dino ti papapanam. Amangan kit dimat no da babae. Iso akanayon ka maladaw nga agawin. Siga, kitimat bakit? Anya mo daytang ibagbaga mo? Awan babae. Anya kalaki din na yan. Salsalud-sudat laang lakay. Si kakit di mo. Nasaya, tukas na. Ngam awan ti babae ka, awan. Dayta ti imulam di ta panunot mo. Tapno sana tila pampanunutan tungkal marabyana. Ha? Ure marabrabyana, trabaho laang teraramida. Ambom lakay. Damag ko nga da ka no babae ni Bertaw. Ha? Nakadamagam ngay bakit? Sino pa'y ngay no saan adag iti marites dito lugar tayo? Adda ka no babae na ijay ilay. Ubing ka no nga aday yung isaw. Anya? Isumot lagayap akanayon amarabyan nga agaway. Kastaya. Puray ka no danistor nga agasawa. Nakita da nga adda kadwa na amang mga iti may sa restaurant ijay ilay. Pau, tanag-sweet da ka no. Hindi pa'y lamadamdamag ko dayta. Ngam yakagtagtagaray. Ngambita, adugaya man ta kinamaw. Katuan, iso asika taas idagtirik ng kinibertaw. Bagbaga amtaw. Apay aday talang nga iti ginatang mo asidaon. Ha? Apay undas dayta asidain yung agasawa? Para kanyaklaan na ito'y mare. Siyaklaan timangmangan ijay balaymi. Nilakay mo ngay. Jak makasangsango day jay iti panangan. Kanayon ngamin nga awan ganas na amangan ijay balay. Kwa, amangan mo't no kanayon da ngamin amangan ijerwar. Kadwa na ti, kwa. Anya ka di mananday tangay bagbaga mare. Ay, nagabdi mangmangga ko asao-sao. Maipapan iti babaero nga asawam. Iso anas kang agpaliiw ka. Kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, saan ang maaramid ni Berto day tay bagbagam. Ngamin, lalabnak day dyan. Os? Idi wow! Itagayam alawas, ti panang silibrar iti Father's Day lakay. Ewan mo bakit? Anyan to nga iti regalom kanya. Regalo asasawam ba? Others di nga raw. Regaluan na ka. Kasla hindi agin inaram tapay. Malagip mau. Ha? Ay, unlag paisuan niya. Ay, naragsakak man nga ang paisuiday. Saan lang nga ide? Aging kaita ko na ma. Naragsakak, ano naragsak? Gamno sumro ka. Kaslata aso kan pusa. Gagagay na ka di ba? Ay, regaluan na inton padas di ah. No saan nagtawad di tapusam? Muray di ta batikuling mulatan. Anya? Nagmaya, ti pa nag-isisam yun, Nana. Ha? Anyat makagapo. Ni pagatlapayag ti isam yun. Ay, sika talaga. Ay, siguro. Naka-score ni Tata Fidel Idirabii. Ayawanan kay tibay na bakla. Tila sasawa talaga. Bakit kan laki kamain? Isungawan dagitan. Ay, ganun. Kunakno bumakit kan lumakay kat kwa. Ay, ang tanda ka man. Ti pampanunutek kita. Noan niya ti irigalo iti asawak. Iti umadangin a Father's Day. Oy, sana all. Bakit kan lakay kayo? Nga nag-sweet kay lata. Mada ka di mo ti pilpil yan ti sweetness. Awan mo, saan na ya? Sa bagay, Iso asika. Ang panunot ka mo tan. No niya ti regalong kinitatang mo. Kaniti sugar daddy no bilang tanda. Manulangan nga aldaw ti Urayan, Father's Day matan, honey. Ha? Anyat kayat mo a regalo. Kat mo asawan na regaluan na inton Father's Day? Katwen, dakas ka di? Wano? Adanam na maamamang tad iti regalo kan ka. Uray awan anak ta, regaluan ka lata.
Ngamin, you're my daddy. Ako, awan madani. Sigakit di man. Kasi di ka na yung pumaibagaan ka. Single lang. Walang sabit. Kahit agyaman na ka, no, kasta? Nasaya at no kasta. Maamwak lang nga da sa bali a babae, di biyag mo. Amangan no ikali ka si bibiyag. Naguyong kamatan. Amamatan ka niya. Di kayat ko, siyak lang. Diyak kayat nga da kain innagaw ko, iti oras kan atensyon mo. Awan ka di. Anya ka lagi din na ya. Danag mo. Alaman nga rada. I-surprise na ito umay a Father's Day. Wan, honey. Ada surprise ko para kan ka. Katsapay la ko ma, tamagustuam. Paano no, tekno niya ti regalo para iti sugar daddy? Ha? Regalo? Yes! Regalo aking to no may a Father's Day. Ayun nga agpaiswan niya. Umadanin ti pa ng celebrar iti Father's Day. Uy, anya iti regalo iti asawam? Anya nga tangagpaiso ti regalo mat kinibertaw. Tay ko surprise ko ti asawa. Tapno man ad-adda ang maayatan kanya. Kentap no saan nga agsapol iti sabali. Adday ta ka man na nakon. Saan ang maaramid ni Berto day tanya? Regalo mo iti pabanglo. Tapno maangot mo no sa dino ti papanan na. Anya? Kanaysa, no kanayon na nga usaran ti pabanglo nga ited mo. Inton agawid, kat sa bali manan nga angot. Ay, amumon! Itayak pa'y anagururay kan ka. Ngam itaka lang asumang paglakay. Ako, pasensya bakit? Narabyanak. Sa dino ngamin ayatin na panam. Kanayon kamot ngamin amarabyan. Unay kamatan. Imbagakan ka no kastoy amarabyanak at trabaho laang. Nawatam? Ay, mala, trabaho no trabaho. Maamuak lang nga da sa baling aramidang. Makitam ti saan mo nakikita. Umadali na nga roon ti Father's Day. Kasta pala ti bagam. Imbis asweet ka kumakanyak nga asawam, saan mo? Anya, amangan no saan asikati sweet kanyak nga asawam. Among Berto, adun ti dumandanon kanyak asao-sao nga adda ka no babae. Anya? Ngam gaputay ayaten ka. Jakpat yan, aging gaadyak mapanik na ka. Ngam no mapanak na ka. Ay, kunak tumat kan ka. I warn you, Berto. Anya kalakit din? Happy Father's Day, honey. Anya na ito eh? Regalo para kan ka. Ay, agyaman ako na ha? Awan anyaman na. Katsapay la ko mata magustuam. Kwintas day ta. Awan pa inted mo kanya kadyak na gustuhan, honey. Alaman nga ron, ag-selfie taman mat, honey. Tapno ada remembrance ta, ita Father's Day. Ay, wala. Aday ta. 1, 2, smile. O, maminsan pa'y. Maminsan pa'y. 1, 2, aday ta. Ay na, nagpintas mo tanti pa nakaalat yung litrato ta. Ngum sa bagay, napintasak, kan nagwapo ka man. Oo, si kamot gayang bakla. Kas lagdardaras kang imay dito'y balay. Ay, talagang agdardarasak. Ha? Ay, imayak, tay pakitakan ka dahito insend kanyak, ti may isang kamamok. Dahito'y, Ha? Ni, anya dayta? Ha? Asino dayta babae ang nagipos iti picture dakin nila kay ko? anya, mas daw ka? Asino pa'y kumano saan ati number to nila kay mo, ah? Itam ni, Nagturo ti pakinakam na nag-post. Madlaw, asaan na nga ang bungadan asawa ni Berto? Masigurado kay limlimad nila kay mo. Anya? Ay na, nag-sweet na, Ada pa'y caption na, Happy Father's Day, Daddy. Anya, butan. Nagkas ang girl. Ay, isumat lagayam akanayon amarabyan tawanan bain. Kan kanayon nga umadayo kanyak tunggal adda umawag no ang text kan kuana. Ay, naku, naktumat kan ka nga ada something nga aramidan ti asawam. Nakitak je post mo itay bigat.
Happy Father's Day kunam kanila kay mo. Agam, saan lagayam asikatin ang ipost kan kwa na? Adapay may isa. Agawid laday chay, talagang ipapasko ti pungtot ka. Ay napaw, hasta aya. Wen, isungain pagakon itay jabalay da. Ha? Daitan ti kunkunak ka. Sapay la ko matapat yan namutan, nga dasan na nasayat nga aramidan nila kay na. Kampante launay ngamin kag. Wen nga rod. No saan pa yaga po iti Father's Day? Saan pa'y anatiklaw day jay abertaw? Ay, punutin ako na yun, Nana. Iso pagyamanan tayo di Father's Day. Gaputa na booking, di babaero alakay na. O anya, agawid ka ka din, honey? Wala ni. Amang namin no agururay ni nanang. Sigurado ka ka di ani nanang mo ti agururay? Amangan mat no da sa baling agururay kan ka. Tanya ka kitin na yan, ni nanang ti agururay kanya ko na. O sige, ingka nga rodan. Agan-anad ka. I love you, honey. Inakon, agsubliak to man na. Kunak no, darigalom kanyak ita Father's Day, bakit? Ha? Regalo ko nam? Iso timbagam kanya, kaya di na minsan ngal daw. Sana yan. Anay, Dayta ti regalo ken ka. Surprise regalo! tong pamatan. Anyat basol ko? Anya? Agdrama ka pa lang dito isang... Anay. Nagawan abain mo! Surprisein ka kumaita Father's Day! Ngam siyak matgayam ti ma-surprise! Anya da ito'y Barto? Sino da ito'y babae anang ipuskan ka? Agpudno ka! O anya? Mas dao kanya. Ti saludsod ko, ti sungbatang. Sino da ito'y kuna? Kwa, diya ka mamuday ta. Promise. Anya asan? Di nakman pagbalinan amaag. Dahil ti may sapay arigalo para kan ka. Anyat linaon day ta abag ngay. Kawas mo tinagyan na. Regalok detoy. Total, kat nagbabae ka. Ala, itultuloy mo. Awanan ka itibain. Bakit? Saan kumakas ti Aramida? Pangasim. Ay saan? Ha? Agtalaw kan. Mapan ka ijay ayan ti babaim. Anang ipuskan ka no isaw. Awan bidang kaw. Anya? Naibertaw. Nagdakil mo day tayo mo abag. Oo, tata. Pinagtalaw nak ni bakit? Anya? Ay, oo na yan. Father's Day ta. Imbis nga gragsak kaya ng pinagtalaw na kan. Oo, nga ron tata. Kahit nakita na ka nung amain nga da sa bali a babae anang iposkan ka. Ay, punaw. Ha? Masul mo nga may no apay a makaw nga. Ni bakit mo? Ibagbagak indikan ka sarde nga mo. Ang amin tuloy mo may. Inuray mo pa'y lamaamuan na. Kanya ngay, pinagtalaw na ka na. Father's Day pa'y may. Pumanawak pa lang tata. Ngayon, agsubliak to. Lumamis ti ulo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.